Komið sæl, Sigurborg Ósk heiti ég og býð mig fram í prófkjöri Pírata. Ég sækist eftir forystusæti til þess að leiða Pírata í komandi borgarstjórnarkosningum. Ég fædd og uppalinn Kjalnesingur, sveitastelpa sem elskar að búa í borginni. Ég yngst af sjö systkinum og hef svolítið þurft að berjast fyrir eigin tilveru en líði mjög vel hérna í Píratum. Og mínar áherslur í borginni eru framfyllt að sjálfsögðu grunnstefnu Pírata og hvernig og í rauninni að sjá tækifærin í því hvernig getum við sett þessa stefnu inn í borgina. Þannig er ég að tala um lýðræðisstefnuna sem er í draugum og svo mörg önnur mál sem er búið að vinna á komandi kjörtímabili sem er tækifæri til að taka mun lengra á næsta kjörtímabili því að lykillinn að öllum stefnum, það er alveg sama hvort það eru mannréttindi, velferð, skólamál, umhverfismál eða skipulagsmál, að þá er það lýðræðið. Það er að segja að Píratar vilja virkja borgarbúa og valdefla borgarbúa til þess að þeir geti haft eitthvað máli að segja út af því að það hefur bara sýnt sig síðustu þrjú árin sem ég hef setið í umhvers- og skipulagsráði fyrir hönd Pírata að þá hef ég séð að íbúar eru oft metnaðarfyllri en kjörnir fulltrúar. Það er svo merkilegt að þeir hafa lagt fram mun metnaðarfyllri tillögur þar í umhverfismálum og skipulagsmálum heldur en kjörnir fulltrúar en þeim er ekki veittur farvegur. Það er að segja þau hafa, kjörnir fulltrúar hafa einfaldlega vald til þess að hunsa þessa tillögur algjörlega en ég held að við ættum að veita þeim farveg og svo mörgum öðrum tillögum sem koma frá íbúum og fá þá í lið með okkur til að gera grænustu borgina, til að gera umhverfisvænustu borgina, til að skapa sjálfbært samgöngukerfi, bestu velferðina, bestu skólana og svo framvegis.